Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A poem by Dr. Mir Muhammad Ismail radhiyallahu an in the glory of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The poem is in Urdu. The translation in Bahasa Indonesia will be presented afterward. Badal gahe zishan hairul anam syafi'ul waramar jai khaswam bashad ijzu बशर हितराम ये करता है अर्ज़ाब का एक गुलाम के ए शाह कोने आलिम का के ए शाह हसीनान आलम हुए शर्मगी जो देखा वो हुस्न और वो नूर जबी फिर उस पर वो अखलाक अकमल तरी के दुश्मन भी कहने लगी आफरी ज़ाहे हुल्क कामिल ज़ाहे हुस्नता ज़ाहे हुल्क कामिल ज़ाहे हुस्नता भूतों ने तिहाक की जगह गिर ली ज़लालती दुनिया पे वो चल रही कि तौहीद दूं देश मिलती नती हुआ आपके दम से उसका कयाम हुआ आपके दम से उसका कयाम अलैका सलातो अलैका सलाम अलैका सलातो अलैका सलाम अलैका सलातो अलैका सलाम
Nubuat kete jis kadar bi kamal ho sab jam hai ap mela muha sifat jamal aur sifat jalal har ek rang hai bas adimul misal liya zulm ka afu se intikam liya zulm ka afu se intikam alaika salatu alaika salam alaika salatu alaika salam alaika salatu alaika salam muqaddas hayat aur mutahhar mazak itaat में या किताब आदत में ताक मुहम्मद ही नाम और मुहम्मद ही काम मुहम्मद ही नाम और मुहम्मद ही काम alaika salatu alaika salam alaika salatu alaika salam alaika salatu alaika salam. Di singgasana pemilik keagungan bertahta seorang insan kamil pemberi syafaat. Dengan kerendahan hati dan dengan segala penghormatan dari seorang hamba, dia berseru, "Wahai penguasa dunia, pemilik kedudukan tertinggi, salawat dan salam atas engkau." Keindahan dunia ini merasa malu setelah melihat kejuwitaannya yang sempurna lagi bercahaya. Padanya lah terdapat akhlak yang paripurna sehingga musuh pun memujinya. Alangkah sempurnanya akhlak dan kebaikannya, salawat dan salam atas engkau. Hati manusia kosong dari keyakinan dan menggantikan Tuhan yang hakiki dengan berhala-berhala. Kegelapan pekat telah menyelimuti bumi hingga mustahil untuk menemukan ketauhidan ilahi. Salawat dan salam atas engkau. Kadar kenabian yang begitu sempurna telah terkumpul dalam dirinya. Dengan sifat jamal dan jalal yang tiada taranya, dia balas semua kezaliman dengan pengampunan, salawat dan salam atas engkau. Muhammad namanya, Muhammadlah orangnya, salawat dan salam atas engkau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.